Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet olan harika bir katmer tarifiyle geldim. Bol bol yapıp buzluğa atıp dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz kat kat kabaran harika bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine klasik su bardaklarıyla 1 su bardağı sütümü ve 1 su bardağı yoğurdumun sulu tarafından yoğurdum alıyorum. Üzerine yine aynı bardak ölçüleriyle 1 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra toplamda 1 tatlı kaşığı mayamı ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 dolu tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda 6,5 su bardağı unumu azar azar ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. 5,5 su bardağı unumu ekledim. Güzelce koyulaşana kadar karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra spatulamı çıkarıp elimle kalan unumu ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Ben bu tarifim için 6,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave etmeye özen gösterelim. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma çıkarıyorum ve tezgahımda da yine aynı şekilde yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden hamurumuzu oldu bittiye getirmeyelim. Sakız gibi bir kıvam olana kadar güzelce yoğuralım. Yoğurmuş olduğum hamurumun üzerini kapatıyorum ve yarım saat 40 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurum yarım saatin sonunda dinlendi. Biraz da bu şekilde mayalandı. Hamurumu şöyle bir güzelce toparlıyorum. Unlamış olduğum tezgahıma alıyorum. İçerisinde maya kokusu kalmaması için güzelce şöyle bir toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu rulo haline getiriyorum. Ve hamurumdan göz kararı parçaları koparıp toplamda 6 adet beze oluşturuyorum. Ben 6 adet beze oluşturdum arkadaşlar. Siz dilerseniz daha küçük bezeler tutup daha fazla katmerler elde edebilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre bezeleri daha küçük ya da daha büyük alabilirsiniz. Evet, aşağı yukarı avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bezelerimi unlamış olduğum tepsime alıyorum ve ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak hiç dinlendirme yapmadan açma işlemine geçiyorum. Hamurumuzu açarken undan yardım alıyorum. Öncesinde bol bol un ilavesi yapıyoruz ve sonrasında fazla bir un kullanmıyoruz. Sadece yapışmaya meyilli bölümlerine çok az bir un ilavesi yapabilirsiniz. Hamurumuzu aşağı yukarı fırın tepsisi büyüklüğünde açıyoruz. Hamurumuzu açarken özellikle kenar kısımlarını basmaya özen gösterelim. Kenarları kalın olmasın arkadaşlar. Her tarafının eşit kalınlıkta açmaya dikkat edelim. Gerçekten lezzeti, görüntüsü, kıvamı inanın muhteşem oldu. Bol bol yapıp buzluğa atmış olduğum buzluk tariflerinden bir tanesi. Bütün hamurlarımı bu şekilde tepsi boyutunda açıyorum ve bir kenara alıyorum. Hazırlamış olduğum hamurlarımı yağlama işlemine geçiyorum. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 125 gram tereyağdan yardım alarak bütün hamurlarımı güzelce yağlıyorum. Ben tereyağı kullandım. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yağla yağlıyorum. Siz dilerseniz tereyağımızı ya da margarinimizi eriterek de kullanabilirsiniz. Evet, bütün hamurlarımın her tarafına güzelce sürdüm. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi önce rulo haline getiriyorum.
Rulo haline getirmiş olduğum hamurumu kendi etrafında çevirerek bu şekilde şekillendirip bir kenara alıyorum. Bütün hamularım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarımı yağladım, hazırladım. Son hamuruma geldim. Bu şekilde bayağı bir eridi. Havaların sıcak olmasından dolayı tereyağı. Ve yağlamış olduğum hamurum üzerine rulo haline getirmiş olduğum bezelerimi yerleştiriyorum. Gerçekten görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, yapmış olduğum bezelerimi bu şekilde yağlamış olduğum hamurumun üzerine yerleştirdim. Sonrasında böyle bir rulet yardımıyla hamurumu kesiyorum. Bu kestiğimiz bölümlerini üzerlerine kapatacağız arkadaşlar. Ben ruletle kestim. Siz dilerseniz bıçakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi kesmiş olduğum hamurlarımı bezelerimin üzerine kapatıyorum. Hamurumun açılmaması için güzelce bastırıyorum ve yapmış olduğum bezelerimi bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarımız için aynı işlemi uyguluyoruz. Gerçekten çok pratik, bir o kadar da lezzetli, harika bir tarif oldu. Şayet kanalımı bu videoyla ziyaret ediyorsanız buna benzer birçok hamur işi, kete, poğaça tarifim var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Evet, yapmış olduğum bezelerimi bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Yapışma olmaması için bu şekilde buzdolabı poşetinden yardım alıyorum. Bütün bezelerimi tepsime yerleştiriyorum ve buzdolabımın buzluk kısmında yarım saat 40 dakika dinlenmeye alıyorum içerisindeki yağının donması için. Evet, dinlenmiş olan bezelerimi alıyorum. Görüyorsunuz, kıvamı bu şekilde oldu. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Çok hafif undan yardım alarak öncelikle elimle bastırıyorum ara katlarının kaybolmaması için. Sonrasında oklavamla açma işlemine başlıyorum. Ben oklava kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz merdane ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Çok fazla bas uygulamadan hafif hareketlerle özellikle kenarlarına bastırarak bu şekilde hamurumu açıyorum. Bütün açmış olduğum hamurlarımı bir kenara alıyorum. Sonrasında pişirme işlemine geçeceğim. Ben hepsini hazırladım ve bu şekilde ısıtmış olduğum tavama alıyorum ve pişirme işlemine geçiyorum. Ben toplu bir şekilde açtım, hazırladım arkadaşlar. Siz dilerseniz bir taraftan açıp bir taraftan pişirebilirsiniz. Pişirme işleminde ben ocağımın büyük gözünü kullandım. Tavam büyük olduğu için. Bu şekilde her tarafını yağlayarak bütün katmerlerimi güzelce pişiriyorum. Ben katmerlerimin yüzünü yağlamak için sıvı yağ kullandım. Siz dilerseniz margarin ya da tereyağı da tercih edebilirsiniz. Ocağımın büyük gözünde fakat orta ateşe getirdim arkadaşlar. Çok harlı ateşte pişirmeyelim katmerlerimizi. Çok çabuk pişen katmerlerin içerisi hamur kalır. Güzel bir şekilde çekmez içini. O yüzden katmerlerimizi çok harlı bir ateşte pişirmemeye özen gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi gerçekten nar gibi kızardı. İçerisi de kat kat kabardı. Harika bir tarif oldu. Bütün katmerlerimi aynı şekilde pişiriyorum.
katmerlerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi soğumuş olan katmerleri buzdolabı poşetine alıp buzdolabının buzlu kısmında muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Gerçekten bekledikçe lezzetine lezzet katıyor. Yüzünün güzel kızarması için mutlaka yağlayalım arkadaşlar katmerlerimizi. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomu yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bütün katmerlerimi yaptım, hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardılar. Gerçekten görüntüsü, tadı, kıvamı inanın muhteşem bir lezzet oldu. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz katmerlerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.